nou, parske zordi, é bin, navé in ékip de football ki devé vnir kuiziné, pi o dernié moman, bin, la anilé, konm sa i ariv de tanzantan. É donk, di kou, bin, moin, ma la apèl Toto, ma di Toto konmsa, navé 4 kilo kabri. É 4 kilo kabri, bin, mi di 4 kilo kabri, rienk pou manz avèk nou. Bin, Toto la di amoin konmsa, bin, 4 kilo kabri, lé pa grav, i fé barkèt, mèt dan le frizidèr, pi tout la semèn nou manz. É bin, la, nou sa fé kui kabri zordi. 4 kilo de kabri. Oué, la lé bon, la limièr lé bien konmsa. Oui. É, bin, in masalé kabri avèk Toto. Pi apré, la di amoin konmsa, i fé in ti pé de salad a koté, parske i fo de ri, salad, in ti pé piman, in ti pé le grin, in ti pé masalé kabri. Lavé kok, ma fé kok de se matin, mé li di amoin li vé pa fé kok zordi, li vé fé rienk masalé kabri. Pa grav, in, li la fé son masalé kabri zordi. É pi apré, nou na pa mal de pèrsone, de kamarad, de pèrsone ki travay avèk nou. Bernard sera la, Krishna sera la, Andina Devi sera la, Chloé, pétèt talèr va pasé osi, Christelle lé déza la, Christelle osi lé la, osi, osi, osi. Francis pasera dan lapré-midi, é pi na Miguel, bien antandi, ki ariv dan in ti instan avèk kèlk invité osi. Bon, bon, in bèl aprémidi isi, in bon vandredi aprémidi shé Kanal Austral, konm dabitid. Nou sava tout suit parske Toto i apèl amoin la, koté laba. Alé, a tout suit. Bonjour toi, koman sa va toi ? Sa va. Sa va, toi sé Cristal. Sé toi ki la fé ta kominion dernièrman la. Ton anivèrsèr osi. Oué, mé ton anivèrsèr, nou la fé diskrètman. Alor, t'es en vacances ? Oui. Tu reprends quand l'école là ? Le je ne sais pas. Le je ne sais pas. Oui, parce que toi, l'école, tu sais pas trop, toi. Hein ? C'est pas ta priorité actuellement ? C'est quoi ta priorité actuellement, là ? Dormir. Dormir ? Ok, alors, bon. Mais fais attention parce que l'école doit être en priorité. Enfin, quoi que dormir aussi, c'est une priorité. Bien dormir, c'est le début de la vie. Parce que ton corps se régénère quand tu dors. Donc, il s'agrandit quand tu dors. Ouais. Il crée des choses quand tu dors, même quand tu vois pas ton corps. Et je te laisse parce que là, je sens que tu es en train de t'ennuyer, là, non ? Oui. Un petit peu ? Un petit peu. Bon, je vais voir Monsieur Toto. Hein ? T'as fait un câlin à Monsieur Toto tout à l'heure ? Hein ? Monsieur Toto ! Ok. Bon, je vais le voir. Tout à l'heure ? À tout à l'heure. Koman sa va, Monsieur Toto ? Ou la fré ? I fé fré. Ben, c'est l'hiver. C'est l'hiver, hein ? Ouais, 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 ouais. É out tablié la, le Kanal Austral devan, la fine parti. Sa lé vié, sa, omoin 10 an, tablié la. La fine fé son tan. La fine fé son tan, mé na dot laba, akoz ou la pa pri dot ? Ou yèm sèt la ? Hein, sé out tablié fétish. Ben. Hein ? Non. Eh ben, sa va, sa va, sa va. Konm dabitid, avan i komans, a chak foi, ou lé an trin de, oui, non, parske na le fé, na in ti pé dé ti rézidi de fé, i vol in pé partou. Hein ? Ou lé bien ? Sa va, sa va. Hein, sa va. Konm in vandredi. Konm in vandredi. Zordi, sé ou sa kuizine pou nou, la ? In ti pé, ben. Ouais. Tanzantan, nou gard kosa nou néna la. Ouais. Konm zordi, nou navé in ti pé kabri isi. In ti pé ? Bon. Kèl in ti pé ? 4 kilo kabri. Ouais. É 4 kilo kabri, la. Sa, kabri i ran pa, sa, non ? I ran pa ? I ran, ah oui. I ran, li. Hein ? Kan i di ran, la, sétadir ke le kabri, kan ou mèt dan marmit, ben, k'ou na 4 kilo. Ah, 20 pèrsone. 20 pèrsone. Oh, 20 pèrsone, bon. Oui. Bon, mi pans ke nou sra pa 20 pèrsone. Nou na dé troi kamarad ki pas. Jean-Luc Ramsamy i pas in kou aprémidi. Krishna osi i pas talèr. Francis, la di amoin konmsa, sa kontrol in kou sé zié, apré li pran pas sèt aprémidi. Ouais. É pi apré, konm dabitid, lé pèrsone ke nou néna konmsa, Bernard osi sra la talèr. Biensir, Milien osi, mé Milien i manz pa kabri, li. Ben, li va manz bèf. Sa lé boit sardine pou li laba. Mé bon. É la, ou repas, ou tir poin toultan, lé la, li. Ben, lé oblizé, parske sinon, la. Hein. Ah, mi yèm pa travay avèk koté koupan. Ah oui, sa sé le... Mé mi koné isi, néna sèt lé nèv, hein. Ben oui, ma la kashèt mon kouto, moin. Non, mé mi vé pa. Sinon, mi donn aou mon kouto. Non, mi vé pa itiliz sèt lé nèv. Ou vé pa itiliz mienne ? Mé atann, la. Ah oui, sé pou sa ki mank atèr la, hein. I fo in ti kou d'lim dési, hein. Ouais, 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 ouais. É la, li koup bien apré. Apré. Out kabri, ou fine koupé déza, ou té pankor koupé ? Fini. La fine bat tout. Hein, sé sa, i di bat lo kabri. Hein ? Ouais. Malbar i di sa bat kabri. Ashé. Ashé, ouais, malbar i di. Bat, ashé, parèy. Sé parèy, hein. Sé bouk oubien shèv, sa ? Bouk. Sa bouk, sa. Hein, hein. Bann demoun dan le sid, la di amoin konmsa, oui, bann demoun dan lès, laba, i yèm shèv, alor ke demoun dan le sid, bann gars i manz shèv, i fo manz bouk. Non, néna sèrtin pèrsone, sa i invant in ti pé pli tann. Ouais, ouais. Épi apré, tro lo gou, sé lo bouk la lo gou. Apré, bouk, défoi, la in ti pé lo gou for. Ouais, lo for. Mé i dépan. Kan li lé kui la, li lé kabri mèm, in. Kabri mèm. Pié d'shèr, pié d'bouk, li lé kabri. Oui, mé i romark kan ou manz in bouk, ou manz in shèr. É la plipar i préfèr lo bouk. Ouais, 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 in, ouais, ouais. Sa, oui, i tien okazionèlman, mé sinon, bouk mèm. Ouais. Moin, dopi tan pti, moin la touzour manz shèv, moin. Parske té tié shèv la kaz, papa té tié lo bann shèv. Ou koné poukoi ? Anou té manz shèv é té vann lo bann bouk. Ah bon. Donk, lavé pi bouk. Manzé. Mé apré, bouk ou manz dan sérémoni. Mé apré, la plipar demoun lé konmsa, zot i élèv kabri, zot i soign. Ouais. Apré, si zot néna in ti shèv, zot i di, bon, an fami. Ouais, ouais, voilà. Mé lé bon osi, in, tazantan, lé bon, lé pa mové. Ouais, ouais. Apré, dan sérémoni mèm, sé bouk mèm. Bouk mèm, ouais, ouais, ouais. Sa fé li koman la, zordi, masalé ? Ah ben, ou koné, kabri, néna i fé roti, néna i... Ah bon ? Oui, roti kabri, sivé kabri, masalé kabri. Apré, i fé papiyot kabri. Ah ouais. Apré, kosa i fé ankor kabri, i mèt, lontan la, i pran frizidèr, i mèt sèk. Mèt kabri sèk ? Bèl sa ankor dedan. Hein. Apré, banna i fé kui sa, i mèt in ti pé brinzèl dedan. Ah ouais, ouais, ouais. Ah oui, i fé sèk kabri, apré i mèt in pé brinzèl dedan. Oui, mé apré, pou la kantité, lontan la, konm touzour mi di sa demoun, tout sak nou fé zordi la, in, ouais, ouais, sa dopi lontan i fé. Ouais, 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 ouais. Dopi lontan, mé koman la nou fé pi, nou, kabri sèk, in ? Non, nou kopié. Ah. Nou fé ki kopié, nou. Ouais, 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 ouais. Parske lé pa nou la kréé koi ke se soi. Ouais, ouais, ouais. Ninport kisa i pé dir amoin, li pé èt in shèf kuizinié, li pé èt kuizinié, sa, mé si li fé in afèr, li invant in afèr, la, mi di, oui, ou la invant in afèr. Ouais, ouais. Mé sinon la, sé de kopi sa, parske bann moun lontan la, lé konm out papa, momon la fé, ou la pa, ou la fé momon, papa. Ah. Ou konpran la ? Ouais, ouais. Donk, dopi lontan, sak i donn pou manzé, tout lé bon. Bah oui. Mé poukoi, parske ou té abitié a sa. Ben, ou rofé la mèm shoz ke li la fé. Ah, ouais, ouais. Ou konpran ? Hein ? Ou pé amélior in ti pé, amélior in ti pé, ou la fé koman, mé shanj in ti pé. Rovizité, non, hein ? Rovizité, non. Non, non. Ah oui, i yèm pa sa, lo mo rovizité la. Rovizit pi, ou. Meni kréol. La di, ou vizit malad lopital. Voilà, kan ou di meni kréol, i doi rès meni kréol. Ouais, ouais. Si ou rovizit, épi meni kréol. Épi meni kréol. Ah, ben non, ou la rovizité. Ah bon, dakor, alor, hein. Ou pé, par égzanp, si mèt la krèm frèsh dan rougay sosis, sé rovizité, mé sé pi kréol. Mé apré, ou koné, demoun i koné tèlman zordi, zot i vé mont in ti pé ot shoz, zot i éséy fé in trik. Apré, si zot i yèm, tan mié. Apré, si zot i yèm pa. Hein. Ou konpran ? Moin, mi gingn pa fé sa. Gingn pa fé sa. Non, mi rès touzour dan mon stil. Dopi lontan, lo bit i fé konm moin, i fé konm moin. Ben voilà, fé konmsa. É pa rien, rougay sosis, in rougay sosis, demoun la fé konm moin, zot i vé. Moin, ma fé touzour parèy lontan, konm bann demoun la fé. Ouais, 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 ouais. Konm moin la manzé. Ouais, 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 ouais. É ma fé romanz demoun parèy. É mé zanfan, é ainsi de suite, sra parèy. Ouais, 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 ouais. I sanzra pa. Lé bon. Ou konpran ? I fo nou rès dan léspri kréol. Lé bon, alor, ok. Sa, demoun la pa konpri sa. Ouais, ouais, hein. Parske nout kuizine la, é ou koné, gastronomi fransèz, sé inn dé méyèr kuizine o monn. Bien sûr. É ou oi, meni kréol la, an Frans, i bonbard, hein. Hein. Ah, mé mi di aou. Bah oui, ouais, ouais, nou lé pa dernié. Ah, nou lé pa dernié. Nou lé pa dernié. É tout lo moun i ariv isi, i èm bien dégusté. Ouais, ouais. Kèl ke soi lo meni, mé zot i èm. Apré, konm mi la di ankor in foi, la kuizine, moin, mi lé pa kuizinié, moin. É mi fé in ti pé konm moin, konm mi di aou, moin la kopié si bann vié moun lontan, donk, é i ariv a la, i amenn anou a sa. Mé apré, dan mon véki, ma amélior in ti pé, fé a mezir. Hein. Mé mi vé pa dir ke mi lé kuizinié, non. Ouais. Pa vré, sa. Ouais, ouais. É moin, zordi, li fé in rougay sosis, li di kuizinié. Kèl kuizinié, ou lé mor. Arèt. Lé pa konpliké a fé in rougay sosis, kan mèm. Non. I fo ou lé diplomé pou fé sa lékol. Ou na in sèrtifika, é marké, é ou la fé in formasion de kuizine, é ou la gingn out diplom, ou devien kuizinié. Ah ouais. Mé apré, i vé pa dir ke ou lé pli bon ke nou. Ah ouais. Nou, avèk lékspérians, nou koné sèrtin shoz. An gran kantité, par égzanp, nou fé sa alèz. Ouais, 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 ouais. Ah, ou ariv a kuiziné pou 2000 pèrsone. 2, 3000 pèrsone, 3000 pèrsone, mèm 10 000, 15 000, ninport. Kan ou gingn pou fé pou 10 la, ou gingn fé pou 20. Ouais, ouais. Mé kan ou gingn fé pou 20, ou gingn fé pou 100, kan ou gingn fé pou 100, ou gingn fé pou 1000. Ouais, ouais. Mé sa, apré, sé labitid. Ben, lé bon. Apré, ou koné, lé konmsa. Mé zordi, demoun i voi in pé otroman, défoi, konm i rogard dé bone kuizine, la, bof, zot i éséy mont in ti pé zot savoir-fèr, koman zot fami la mont azot. Apré, zot i rod fé in ti fantézi dési, mé mi di azot, Sé pa sa. Rès tradisionèl. Rès tradisionèl. Kan ou di kréol la, rès kréol. Ah, lé bon, alor. Ok, alor. Lo gou, kan ou di lo gou kréol la, i fo rès lo gou kréol. Mé si ou la revizité, épi mèrd, la. Sé bon. Zordi, lo masalé kabri, ou revizit pa, ou la. Ah, moin, non. Eh, la, nou sa suiv ali a la lèt, nou, zordi, hein. Égzaktoman konm ou fé. Bin. Hein, é omoin, konmsa, nou va dir a bonpé d'moun, parske néna bonpé d'moun i di amoin dan lo shemin konmsa, té, koné, moin la aprann kuiziné isi èk Toto, hein, moin la aprann kuiziné shé Kanal Austral, kuiziné shé Kanal Austral, hein. Donk, nou va aprann azot tout, nou ratrap lé zétap zordi. Non, mé ou la vi, fé an mizir la, rogard, é poison. Pourtan, sé in afèr fasil. Tout demoun i nétoy poison, i fé kui. Mé moin, mi di, oh, sé in afèr trè délika. É néna demoun mi koné, i koné pa nétoy poison. Ah, ouais, ouais. Hein, hein. I koné pa. Mé si ti rogard, va aprann, va rann azot sèrvis. Mé sé pa fé kui, fé kui, tout demoun i fé. Mé la préparasion lé inportan. Ba oui. Hein, hein. Sa mi di toultan, avèk demoun, mé la préparasion lé trè inportan. Sétadir kan in afèr lé prop, ou manz ali avèk kèr é gou. Ouais, ouais. Mé kan in afèr lé pa prop, ou san lé pa, in afèr lé pa bon. Hein, hein. Mé apré, si demoun i konpran, i konpran. Mé apré, rogard, si ou la tronpé, i pé arivé ou tronpé. Ou la mal fé in afèr. Mé mintnan, néna lé zokazion, néna la télévizion, demoun i rogard, é apré, i pé avansé in ti pé plis. I pé aport ali dan lavnir. Ouais, ouais. Apré, li pé dir, té, frèr, vréman, fo anlèv sa, fo tir sa, konpran ? Apré, li va voir lo gou lé pa parèy. Apré, fé koman li vé, lo kari, i rès lo kari. Ouais, ouais. Mé an tou ka, kan demoun i di manzé Toto lé bon, hein, i vé dir ke kèlkepar, ou lé kuizinié, non ? Non, sa sé dé konri, kuizinié, pa kuizinié, la. É, ah oui, i fé, amoin, i fé, lot i fé, lot. Nou tout i éséy fé in afèr. Ouais. Mé apré, si i tonm bon, i tonm bon, tan mié. Ouais, ouais. Ouais, si la manké, pou ke ou fé, la manké. Zordi, i mank pa. Non. Ou la zamé raté in masalé kabri. Sa, sé pa posib. Kan ou fine fé in nonb de tan an kuizine, moin, toultan, mi tann fé la kuizine konm mi di, moin pa kuizine, mé mi oblizé fé kui pou moin manzé. Ah. Ou konpran la ? Ouais, ouais. É, toultan, tann fé kui, bin, défoi, i ariv aou amélior in afèr pou voir si i pas oubien i pas pa. Si i pas pa, bin, ou arèt. Ah bon ? Ouais. Mé si i pas bien, sé, ou aport kékshoz, mé lé konmsa. Lé bon, alor. Bon, alon kuiziné, hein. Ah non. Alon, nou sava alor. Bin, hein ? Nou sava. Mi lès aou, mi rovien in instan. Lé bon. Lé bon. Christelle, koman sa va ? Sa va, sa va. Sa va, hein ? Apré, zot i di konmsa ke Calix, non, Toto, i koz pa bonpé, i koz pa bonpé. Ah, i dépan. 10 minit ke Toto i koz, apré, i ésplik amoin. Apré, di amoin ke Toto timid, i vé pa kozé. I dépan son imèr. La, zordi, bon, i a... Zordi, bon. Ah, sa, son shapo, sé fé sa. Kan ou voi k'li mèt lo shapo la, sé la lé bon, li gingn kozé. Ah bon, sé la ke li gingn kozé, alor ? Kan li na pa shapo, li koz pa. Ah, dakor. Ah oui, sé pou sa, la dernièr foi, li navé pa shapo, donk sé pou sa. Voilà. Ou mèm kan li mèt kaskèt, lé pa parèy, i fo se shapo la. Ah, fo se shapo la ? Ouais. Ah, dakor, alor, lé bon, alor, zordi, mi fé masalé kabri. Ouais. In masalé kabri ke mi sa suiv a la lèt. Bien, pou ke tout lo moun i koné bien koman i fé in masalé kabri a la mod de Toto, bien antandi, parske apré, nora d'ot va dir konmsa, ouais, li fé d'ot fason, li fé a not fason. Mé shakinn i fé a sa fason. Shakinn, la kuizine, sé in ar. É de tout fason, lo masalé Toto, nou koné koman i lé. Ah oui, la déza gouté. Lé bon, hein. Donk, bon, mi vien talèr osi, li la di amoin, li vien, mé li, li manz pa la viann, li manz pa machin. Voilà, kosa ma mèt pou li la. Kosa ma mèt pou li la. Ouais, néna silon la, néna la. Oui, mé néna ladan osi. Néna osi laba, dan lo frizidèr laba. Nou néna in frizidèr pou silon. Nou néna in frizidèr a épis. In frizidèr a épis, ouais, nou néna in frizidèr ki lé la, i marsh pi, donk la mèt zépis dedan. Oui, oui. Bon. É apré, i sèrv osi parske konm néna in zoli miroir devan. Néna in miroir devan. Oui, voilà. Hein, mont amoin in ti kou dan lo frizidèr, out frizidèr ki marsh pa la, kosa néna dedan la ? Voilà, déza lo miroir. Oui, néna déza lo miroir, voilà. Épi dedan, avèk zépis. Voilà, tout sak lé masalé. La masalé, waouh. Voilà, néna ti poi sou. Toto, néna masalé la, hein ? Ouais. Silon lé la. Lé bon la, silon ? Bon, néna silon. Ok, alor. Apré, voilà, tout lo stok lé la. Lo stok dé zépis lé la, hein. Lé bon la. Bon, ok. In frizidèr ki marsh pa, i sèrv rienk de miroir, lo frizidèr. Oui, oui, oui. Bin ouais, ok. Bon, bin, lé bon, sa va, Toto, moin, la. Bon, alé voir ali. Lé bon, ok. Ah, son lay, son zinzanm, son piman. Lay, zinzanm, piman, Toto. Ah, dan in masalé, ou pé ne pa mèt piman, alor. Oui, mi mèt pa piman, la. Ou mèt poiv. Ou mèt in ti pé poiv. Ah bon, sé parèy ? Oui, mé i sanz pa lo gou. Ah bon, dakor. Mé lo piman i donn in bon ti gou in pé épisé, relevé, hein. Ouais. Ouais. É la, ou fé gri out silon, la, hein. La, hein. Lo silon k'on apèl lo, koman on apèl sa ankor ? Kumin. Kumin, voilà, lo kumin, hein. Voilà. É sa, sa va vit, hein, donk i fo fé atansion avèk li, hein. Fo pa li bril. Fo pa li bril, hein. Donk, é ladan, rienk fo ke lo poêlon lé sho, la ou lash dedan, in. Ouais, ouais. Fo atann lo poêlon ki shof, in. Ouais. Apré, mi vé dir, ah, moin, mi fé konmsa, la. Moin, é ou pé fé osi larg in ti pé tèl ke sa dedan. Ah bon. Apré sa, pil ali, ou la. Bin. Ah bon. Pou relèv lo gou ankor. San ali, la. Ah, ou san lodèr i lèv, la, in. Égzaktoman, lo poêlon lé sho, la. In. Néna asé pou griyé. Pou griyé ali. Lé bon. Alé, bon, ya. Voilà. Bin, dan ti marmit la, ou sa mèt 4 kilo kabri. In ? Ou di ont pa. Mi koné pa. Onté, onté, sé pa onté, pa onté. Ah bon, sa fé rant, néna la, 4 kilo kabri, dan in ti marmit 32. 32 santimèt de diamèt. Demann manzé. Alé, pi donn amoin in pé osi, non ? Ouais, ouais. La ou pil ali, in. Ah ouais. Bon, in ti koukou à... Ah oui, avèk, ouais, sé fé koukou, na tèlman de moun ki èm, in ti koukou pou zot. Ouais, ouais. É, koné, mi oubli lo non, eskiz amoin, in. Mé apré, mi koné, mèm sa, zot i rogard. Ouais. É, dernié, kisa, di amoin ankor, i rogard sa. Té, mi koné pi. In, pa grav, in ti big up pou tout lo moun, alor. Voilà, pou tout lo moun, in. Voilà, voilà, ouais. Lodèr i mont, la. Bin. Déza, la, ou na lodèr lo masalé. In, lo silon solman, in. In, é i pé pa fé in masalé kabri ou in masalé kok si ou la pa in silon dedan. Ah, non. Sé oblizé. Mé défoi, dan lo masalé mèm, non. Dan lo foi, non. Ah, ouais, ouais. Dan lo moun i razout. Parske kan i fé in poud masalé, li bezoin mèt silon, li bezoin mèt vindion. Ouais, ouais. In pé mèt poiv, in pé mèt zirof. Ah ouais. Ouais, sé bon. Ah, ou pé razout in ti pé sak ou vé dan out masalé. Sé pou sa ke shak masalé lé diféran. Voilà, shakinn. Parske shakinn na sa métod, na sa konpozision diféran. Lé zot, lé zot, in. Ouais. É ma gingn kotomili, parske aou mèt kotomili dan out masalé, ouais. In ? Ouais, kan néna. Pa dedan, pa desi. Kan néna. Kan néna, si la poin, pa grav. Eh, si la poin, sa va volé. Sa pa volé. Zoignon, néna troi zoignon la, sé pou 2 kilo, 4 kilo. Ah, oui. In ? Pa bezoin pou zoignon, la. Apré, zoignon, sé in konpléman, in konpléman. Ah bon ? Ah ouais. Bon. Sa i donn lo gou, sa i donn lo gou, la pa rien i donn lo gou. Ouais. Sé kan ou gout la, ou gout pa zoignon, ou gout pa tomat, ou gout pa piman, ou gout lo kabri. Ah, gout de sèl. Gout de sèl. Ah ouais, ouais. Donk, sé lo sèl i amèn lo gou. Voilà. Bon. Erèzman, na luil, in, zordi, in. La, nou té sové, in. Lé bon. Sé in kabri péi, sa ? Ba ouais. In, oui, bin, in bouk péi. In bouk péi, in. Sa va, 2 kilo pou bonpé, in ? 4 kilo. 4 kilo pou bonpé, in. Ah, ouais. Alor, lo kabri lé o fé, tann rann son lo, ladan na de sèl, pi na lo silon, donk lo kimin ke nou la ékrazé talèr. Voilà. A kèlk luil avan, bien antandi, in. Ah, mé lé 4 kilo kabri i rant dan in ti marmit 32. Bon, Toto, de sèl, kimin, sé tou, in ? Pa in pé de tin, rien ditou dedan. I mèt pa lo tin dan masalé, in ? Ah, bin, dan lo moun i mèt. Dan lo moun i mèt, in ? Ah, ou mèt pa lo tin dan masalé, in ? Non. Voilà. Konm ma di, in 38 santimèt. 4 kilo kabri dan 38 santimèt, la rantré. Ah, bin, ou la rant omoin 5, 6 kilo, non ? Ah bon ? Zénéralman, mèm, i mèt pa bonpé tomat dan masalé ? Non. I mèt pa bonpé. In. Ou lé di zanr a mèt tamarin dan masalé, ou ? Non. Ou mèt pa osi, ou ? In. Non. Dan moun i mèt, ah, ou mèt pa. In. Non. Ou estim ke lo tomat, li asé, i donn ali son koté asidité. In ? Asidité, in, la tomat, in. Parske na in pé i fé masalé, i mèt pa tomat dedan. I ariv. I ariv. Ouais, i pouré. Mé si la poin. Si la poin, ouais, mé si néna, i mèt in pé. In ? Ouais, ouais. Tu fais quoi, toi, là ? Je me réchauffe, j'ai froid. Tu réchauffes sur le feu de bois ? Oui. Parce que t'as froid ? Oui. Ah bon ? Oui, sûr qu'on réchauffe un petit peu comme ça ? Oui. Ah bon ? Eh ben. J'ai encore chaud. Ah ouais, dakor. Pa in ti pé intérésan osi, in ti pé konmsa ? Non, pa ditou. In ti pé, hein ? In ti pé, in ti pé. Mé lé shof in ti pé. Pa an tro, mé in ti pé. Ah bon ? Dakor, alor. Bon. I rann son lo mèm, hein ? La, i frit pa, hein ? I rann son lo, hein ? Bon, ou la gingn komi, alor ? Eh, ou la, Patrick, koman i lé ? Dèk ou la arivé, trap, ou la mèt tout suit dedan, ou kontinié. Kontinié. La, fine mèt zoignon dedan, hein. Voilà, parske la, lo kabri, li la fine rann tout son lo. Ladan, lavé rienk de sèl avèk sitron. É la, mintnan, la razout lé zoignon. É la, kosa néna dedan ? Néna lay, zinzanm é piman. Hein ? Bon, la, mi éspèr pa mèt tro piman parske sa, néna Monseigneur Gilbert Aubry ki va manzé sa in ti pé, hein ? Ouais, parske la, nou doi ramenn in ti pé pou Monseigneur Gilbert Aubry. Li manz pa bonpé. Li manz pa bonpé parske néna in ti pé piman dedan. La di non, zèm pa li in ti pé piman, hein ? In ti pé, pa bokou, hein ? Lé bon ? É la, safran tout suit par desi, konmsa. Ah, ou dan out masalé, i trèn pa, i mèt tout desi é apré i mélanz, hein. Hein, tomat in instan, hein. La, i mélanz in ti pé avan. É voilà, la, sa mélanz, alé bien, la, tout suit, la. Zoignon, la razouté, la razout lo safran, lo kurkuma, hein, bien sir, lay, zinzanm é piman. Sé tou, hein. La, sa done sa koulèr tout suit, hein. Richard, sa va, toi ? Salut, ça va. Ça va ? Tu prépares la scène un instant, là ? Ouais. Mé bon, masalé kabri, sé bon ? Sé bon. Sa rabé masala kabri. Sa rabé avèk Patrick, Toto. Ah, lé bon. Ok. Tis Vovo. Tis Vovo. Vovo, sé kaf. Ouais, ouais, Vovo, une Vovo, une Vovo. Ah, tu connais le chanteur qui s'appelle Genito ? Genito. Il est de, ben, le clip passe chez nous, il est de Fénérive. Ah bon ? Genito, ah, sé in nouvo artis, alor. Hein, in Vovo. Ah bon, in Vovo. Ouais, la chanson. Ça marche bien là-bas, ça ? Ça marche bien. Ouais, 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 ouais. J'espère que vous va venir ici bientôt. Ben, je crois pas, mais c'est moi qui ira le voir. Ah. Parce que le mois prochain, je suis à côté de Fénérive, le mois prochain, j'irai le voir. D'accord. Genito. Genito. Genito ou Genito. D'accord. Ouais, ouais. Jonito, Jonito, comme Johnny, avec un to à la fin. Ah. Jonito. C'est bien. Ah, voilà. Nou fé in ti koukou si li rogard anou. Ouais. Si li nou rogard. Jonito. Ouais, ouais, voilà. Ok, alors. Merci, Richard. Ouais, salut. Je te laisse préparer la scène Ouais. pour tout à l'heure. Ok. Et entre-temps, là, tu mets la tomate dedans, hein. Mi koz avèk Richard, ou la tomat dedan, zot alor. Lé bon, bon. É masalé pa ankor, hein. Masalé, sé zis a la fin, la, hein. La, lé paré in gro kari de kabri, hein. É apré, mèt lo masalé dedan é apré, lès kui, hein. Ouais, parske la, dopi talèr la, li la kui in pé, mé i mank rienk in pé de kuison, hein. I mank in ti pé kaloupilé. Ouais. Ou kas kaloupilé ? Oui, sa kas in pé. É bon, mé bien koi, alor ? Alon nou, alon nou, antretan, mi trouv Milien par isi. Milien, koman sa va ? Milien, ah bon, gard koman ou frot tout, machin. Banna la di konmsa, ou na rienk in t-shirt konmsa, é k'ou mèt tou lé zour, lé vré sa ? La pli i tonm, lès tonbé. Amoin, néna bonpé koman, néna bonpé la poin koman. Mé lé privilézié. Ma amenn sink pou ou. Alor, Kanal Austral, lé mazistral. Hein, ma amenn sink pou ou. Alor, inn pou shak zour de la semèn. Alor, prèsk, i mank dé zour, hein. Téléspèktatèr, ou sa marké la, la. Hein. Zot i gingn lir, mé zot i gingn pa. Kanal Austral, ah bon. Konmsa, sa. Domoun, so moun, machin, hein, i oi aou toultan avèk out t-shirt, sé konmsa ou néna in sèl t-shirt. Pa grav, sa. Sé pa lo bri de la mèr ki anpèsh lo poison dormir. Ah ben oui, bien sir, bien sir. Mé zot lé pa konmsa shé nou. Alor, ouais, shakinn néna son afèr. Ouais, konm prèsk tou lé zour, lé sorti, ou sa fé dé zémision, ou sa fé dé ti trik konmsa partou. Donk, nou la amenn sink konmsa pou ou, hein. Moin néna sink koman, zoli. Bon, ben, nou va remèrsié lékip de Kanal Austral Madagascar ki lé alé fé fabriké sa sur plas pou ou. Mèrsi lékip Madagascar, yes I, é gard dan do koman lé ékri, koman lé zoli. Alor, sé sa. Mé voilà. Mé pa rien in lèg, hein. Pa rien in lèg, hein. É la, li devé alé rod kaloupilé avèk Patrick, voilà. Mé pa rien in lèg dan lé basin labou. Hein, lé bon. Atann, vien, vien, atann, vien. Hein, atann, vien, vien, atann, vien. Lé bon, mi vien. Ah oui, parske sa va èt masalé dedan, la, hein. Ah ouais, là, à ce stade-là, on rajoute le massalé dedans, hein. É lavé masalé isi, hein. Sa i mank, hein, masalé, hein. Mami Charlotte i fé bien masalé. Ouais, sa, in ti koukou a Mami Charlotte, parske sé son masalé, sa, hein. Ben, de tout fason, lé ékri la-dsi. Masalé Mami Charlotte. Oui, voilà. É lo masalé, lé la. Sé li ki donn son gou, hein. Son gou final, hein. Apré, ou rajout in ti pé dolo pou fé kui, hein. Ouais. Bien sûr, hein. Apré, lo kaloupilé, ou mèt pa tout suit, la, parske Patrick la pa kaloupilé dan lo shomin laba. Ah, ba, Patrick, ou la arivé. Patrick, mi devé pa li koup kaloupilé, moin. Hein, mi devé, non. Oui. Hein, mi lé in kal amoin dan lo bor shomin. Mi lé in kal amoin. Konmsa, néna navé pou dir amoin. É donk, du kou, la parti rod out kaloupilé ou mèm, hein. Oui. Mé bon, in instan, sa kaloupilé. I rajout a la fin, sa kaloupilé, donk, non ? A la fin, ouais. A la fin, hein. A la fin, Toto, kaloupilé ou. Ouais. Mèt pa tout suit avan, hein. Mé bon, shakinn son manièr. Voilà. Alé, lé bon. La, sa lès in pé dolo. Voilà, in ti pé dolo dedan pou ke lo kabri i kui, parske lo kabri, sé in afèr lé dir, hein. Donk, fo alé la kuison, li, hein. Ah oui. É an plis, fé d'boi lé bon, la, zordi, hein. Ah, ok. Hein, avèk dé boi létshi, la, tout lo boi létshi dopi siklone. Voilà. La, li va kui. La, li va kui. Voilà, nou pé atann in ti pé, astèr, hein. Voilà. La, sa li kui. La, sa i pran son tan. 1 èr, la ? Non. Pa 1 èr ? 45 minit. Kan li lé sèk, lé bon. Kan li lé sèk, lé bon ? Ah, bin, lé bon, alor. Patrick, lé bon, alor. Nou gingn alé repoz in pé. Hein ? Repoz in pé èk Milien, té la. Hein ? Èk Christelle osi. Repoz pa ? Repoz pa, la. Eh, Patrick. Okip sa, sos sardine, Milien. Alé, de mèrd, kil. Alé, di aou, néna sos sardine pou Milien. Hein ? Sardine. Atann, Patrick, sa fé out sos sardine. Eh bin, Patrick lé spésialis, li. Ah, Patrick spésialis sos sardine. Patrick lé spésialis dan tout. Ah bon ? Bin oui, de tout fason, sé in om a tou fèr. Sé li la gingn, koman, méyèr rougay sosis. Promié pri rougay sosis. Alor. Lé bon, la koup lé isi, hein. La koup lé isi, shé nou, hein. La koup lé la, la koup lé la, laba. É i mèt pa krèm frèsh dan rougay sosis, la, sé dé zot, hein, zot la antandu. É sé Patrick, la, li osi la mèt sa, Patrick i suisid azot. Oui. Suisid azot. Alor, i mèt, é Monseigneur Aubry, masalé kabri Toto, i vien pou ou, la. Sé bon. Ah, bon. Hein, sa, sé in ti pé pou amenn pou li apré, sa, parske la dernièr foi, nou la parti, nou dé, ou fé son reportaz. Ouais. La di konmsa, kan Toto i fé son masalé kabri la proshèn foi, li èmré bien manz in ti pé lo masalé Toto, masalé kabri de Toto. Donk, nou la di, zordi, sé lokazion pou amenn in ti pé pou li. Alor. Hein ? É sé ou va sharz d'alé amenn in ti pé pou li. Lé bon, patron, oui, boss. Ah, bin, mi koné, li di kou, li, hein. Bin oui, li la di dovan nou dé, oui. Bin, lé bon. Ok. Alor, Toto, ou na intéré fé bien, koman, masalé kabri la. Lé bon, alor, Toto, sé bon, masalé kabri la pou Monseigneur, hein ? De tout fason, ou koné, bon, pa bon, kan li di kabri masalé, li manz, kan ou la fin, ou manz. Kan ou la fin, ou manz. Lé bon, sa, ouais, in kou, Patrick, bin, alor, bon, Patrick, ou sa prépar in ti pé, in ti sos sardine, la, alor ? Ouais, sa fé in sos sardine pou ou. Hein, hein. Mé isi, la, lé konpliké, parske, ouais, kan i fé kabri konmsa, néna in pé i manz kabri, néna in pé i manz la viann, néna in pé i manz pa la viann, néna in pé i manz konmsa. Regard la, kosa mi néna la, dan marmit Kanal Austral, la, néna in pé de kok, le kok ki té tué dan la semèn, dékonzèl, é Christelle avèk Sivadji i vien, banna i manz pa kabri. Ouais. Donk, zot i vé in ti poulé frit, hein ? Donk, nou va fé in ti poulé frit pou zot, hein ? Ouais. É zot i manz pa poison osi. Donk, i pa donn azot Robert. É zot i manz pa kabri. Ah, mé donn pa zot Didier. Donn pa zot Didier. Ah, ou. Eh, i paré ke d'apré lé dernié nouvèl, Didier i vien Saint-Paul. I vien Saint-Paul. Hein, Saint-Paul, prézanté mèr Saint-Paul. Sa, sa pa gingn. Non, mé sa, mi koné pa si sé in fake ou koi, ma vi sa sur lé rézo sosio, hein. Ah, moin osi, ma antann sa. Hein, i di konmsa ke le prézidan Melchior i dézist ali, é sé Didier Robert ki revien. Ouais, ouais. On ne sait jamais, kisa i koné. Ouais. Hein ? Zot i koné zot kari, zot, hein ? Nou rant pa dan la, nou, hein ? Ah, nou, nou koné nout kari, Robert, sèt la, hein ? Hein ? Mé lézot, nou koné pa, nou. Nou rant pa dan la, nou. Té, ou koup tomat ti, ouais, fin, hein ? Bon, Malo lé pa la, hein, pou koup tomat, hein. Sé bon. Ma apèl ali zordi, i paré pa loin. Pétèt in ti pé malad, la, zordi, la. Hein ? Santé pétèt lé pa tro bon. Hein ? Mé li va revni. Ya, bien, ya. Bin. É sa fé in ti sos sardine pou Milien, la, hein ? In ti sos sardine. Pa in zoli zasièt pou Milien, la. Bin, gard sa, bin, bin, zoignon dan luil. Sa, sé in ti kari kréol par excellence, sa, hein. Ou pran son luil mèm, hein. Ou pran son luil mèm, ouais, de luil sardine. Ah, dakor, ou pran luil sardine karéman, alor. Le masalé laba, i kui touzour, li, hein. Rant pa li, hein. Li kui, hein. Lès ali pran son tan. Voilà. Tout de suite apré, bès in pé le fé, la. Lay, zinzanm, de sèl, piman, hein. Lay, zinzanm, piman. Sa pou shof in pé Milien. Shof in pé Milien. Milien, la di konmsa, i mèt in pé piman dedan pou shof aou in pé. Parske Milien la fré. Bon. Hein, li la fré. Ah, li la fré. Ou la fré, Milien. In ti pé lo tin dedan, tout de suit. Bon, in ti pé lo tin, in pé safran. Safran, sa ? Safran mèm sa, kurkuma. Kurkuma péi. Donk sé pou sa ke li lé koulèr konmsa. In ti pé zoignon vèr pou mèt sur lo kabri apré. Non, sardine. Ah, sardine, sardine. Antretan, la, la rajout lo tomat dedan osi. Hein ? La, i fo lès lo tomat kui, la, hein ? Bon. Hein ? Parske ou pé pa mèt sardine dan in tomat ki lé pa kui, hein ? Ah, oui, parske sinon, lo tomat li va kui, lo sardine sra tro kui. Ouais. Krishna, koman i lé ? Sa va ou ? Hein ? Bon, lé pa an karèm zordi ? Non, parske si ou an karèm la, pa de problèm, la, sardine Robert lé la pou ou, hein. Li vien la, li arvien la. Li arvien la ? Bin, li arvien. Li arvien alor. Ah, kisa ? Saint-Paul ? I paré, ma antandi sa sur lé rézo. Ma la antandi, hein. Andina, koman sa va ? Sa va ? Té pa an karèm, Andina ? Non. Bon, lé bon alor. Mé ou manz pa sa, lé kabri alor ? Ah, non, parske la, té la mèm ti sos sardine, té la, la. Ah, sa ti manz pa la viann. Sa ti manz pa la viann, mé apré, sa ti manz la viann, i manz pa kabri, néna in ti kok an fritir. Sé bon ? Ok. Ah, sé bon la, lo tomat lé kui, hein ? Bien kui, hein ? Ah, tomat bien fin, méyèr. Bien fin, méyèr, hein ? Sé pou sa ou la ash ali bien fin, hein ? Omoin, konmsa, li kui bien, hein ? Son ti sos, hein ? Hein ? Ou trouv ? Patrick, atann, ou mèt in pé masalé, in pé. Non, fo, moin, mi mèt, moin, défoi. In ti bransh kaloupilé dedan osi, hein. Mé bon, la, ou sa fé sa a la kréol, vitman, hein. Kotomili, atann, non. Sa, hein, non, mé sa, domoun i koz la dsi, apré, lé pa bon. Ouais, bin. Bon, rajout lé sardine Robert dedan. Li vé pa sort dan lalé. Bin, doi li la parti tro lontan, sé pou sa li vé pa sorti. La, li sorti la. Sa konm bann égri konmsa. Voilà. É aou, lé du janr a mèt ali mélanzé, krazé, oubien sinon ou kraz pa, ou ? Pou moin, lé méyèr, non ? Ou yèm pa krazé, ou ? Ou yèm pa kan lé krazé ? Milien, Milien, ou préfèr sardine krazé ou pa krazé ? Ah, di lès normal, kraz pa son sardine. Bon, bin, kraz pa son sardine, alor. Voilà. Hein ? Krishna ? Krishna, Krishna, li manz la viann, li, zordi. Li manz kabri, li. É voilà, lé bon, hein. Sé fasil a fèr, sa. Sé bann kari vit fé. Sé bann kari vit fé, kari de la semèn, hein, in instan. Ou ariv, ou kaz le midi oubien le soir, in instan. Bap, bap. Ah, moin, koné le soir, la, mi préfèr fé in ti kari konmsa, vitman, moin. In instan, mon shèf, in ti pé de ri, in ti pé piman a koté. Bin, moin, mi mèt pa piman dedan. É moin, konmsa, mi fé in ti piman a koté. Ouais. Ouais. Apré, nou pé mèt piman dedan, mèt piman sur le koté osi, hein. Ah ouais, konm Toto. Bin. Kraz pa son sardine, kraz. Kraz pa son sardine. Oui, oui. Lé bon, la. Bon, voilà, sardine lé bon, hein. Alé. Sardine, amèn koté laba, sa ? Pa tout de suit, talèr, kan va manzé. Sa va, le masalé, la ? Lé kui, li pran son tan. Hein ? Ouais. Li pran son tan. La, mi gout si na sèl, hein ? Na sèl. Le sèl lé bon. Le sèl lé bon. Hein, Patrick, a koté, kosa ou fé la ? Dé ti morso poulé. Fé dé ti morso poulé kui. Ah, sa pou ti va dir, Christelle, sa, banna i manz ni le poison, ni le kabri. Oh, mé avèk mon marmay konm la, hein ? Bon, pa grav, hein ? Isi, in instan, i bat in afèr, hein ? In instan, i bat in afèr, hein ? Sé poulé frit normal avèk de sèl, poiv. Sé tou, sèl, poiv, hein ? Bien. Bon, out sos sardine la fini. Fini, bin. Lé vré, sak banna i di la. Koi la di ? La di konmsa ke, anfin, sur les réseaux, sa, mi koné pa, moin, ke nout prézidan aktièl la, hein, Cyril Melchior. Oui. Hein, lété a Saint-Paul, li devé prézant ali a Saint-Paul, mé sé pi li ki prézant ali. Sardine, sa va laba. Sé Robert, sa va laba. Sardine, Robert, i prétan, mi koné pa si sé vré, moin. Mé atann, sur les réseaux. Bin, de tout fason, si sa va. Eh, mi apèl in ti kou Cyril Melchior dan la semèn, mi domann ali si lé vré, moin. Bin. Ma apèl ali parske nou, nou antann bien nout dé. Ah, bin, ah, ou, tout antann koup. Non, mé moin, mi antann trè, trè, trè bien avèk li osi. Bin, ouais, é pa osi, trè bien avèk li. Ah ouais. Ma domann ali si lé vré, sa. Bin ouais. Hein ? Kisa i koné ? Si, bin, si li sa pa laba, si lot té vé alé, koman i fé banna la ? Ah. Banna lé pi de mèm bor la. Ah, mi koné pa, moin. Ouais. Mé la, mi koné pi, ma la domandé dan la semèn. Sé la sardine Robert, pi la sardine rouz la. Kèl sardine rouz ? La mark, mi koné pa. Hein. Mé Robert, mi koné lé sièl. Annie, Annie. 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 La sardine Annie. Ouais. Annie, sé Cyril Melchior. Ah bon, la de Robert, alor ? Kosa i di, Patrick ? Hein ? Patrick i di pa rien, Patrick i di kuizine. Di Patrick. Ah, di kan li kuizine, doman, li di pa rien, li, hein ? Ti pé d'luil dedan, hein ? Zis pou évit ke sa. Patrick, kosa i di, Patrick, bin, koman ? Patrick, sinon sa, ou la bien dormi yèr soir ? Ou la bien dormi yèr soir ? Patrick, kèl èr lé la, souplé ? Patrick, sé la fors trankil. Patrick, ah, Patrick, ah, ou la fors trankil, ou, hein ? Ah, ou koz pa tro, mé ou travay, réazi, hein ? É de Robert, hein ? Ouais. Young Dream, hein, un jeune rêve et compagnie. Anglé, voilà. Ah bon, hein ? Lé marké sa, lé marké sa. Bin ouais. Regard kosa lé ékri si son t-shirt. One dream on all, bin, mi trouv pa, all life. Ah, ouais, ouais. Un vieux rêve et des vieux, une vieille vie. In vié rèv, koi ? Un vieux rêve et des vieilles vies. Mi koné pa kosa i vé dir, hein. Mi koné pa langlé. Mi tradui litérèrman, moin. Yes, speak English. Ah, bon. I love you. Is Mister Patrick Poufé, Poulay. Chicken. Chicken. Bon, ok. Chicken. Eh, bon. Chicken, sé pa in afèr karaté, hein ? Chicken. Non, chicken i vé dir poulé. Ah bon ? Poulé. Ah. Ouais, ouais, ouais. Ou koné koman i di poulé an malgash, ou ? Non, mi koné pa. Hein ? Volay. Ah bon ? Pa volay ? Ah, mi koné pa, moin. Eh, zafèr. Richard, koman i di poulé an malgash ? Poulé. Hein ? Akou. Akou ? Akou. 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 Akour. Akou. Bin, lé bon. Ok, akou, alor. Rrr. Akou. Bon, talèr fé in ti morso, alor. Talèr fé in ti morso si akou. Lé bon, ok. Si akou. Akou, poulé. Lé bon, ok. Chicken. Akou. Chicken. Chicken poulé. Lé bon. É poulé bisiklèt. Banna i apèl sa poulé bisiklèt, si, akou laba. Ah ouais ? Ah, dakor. Bin, mi koné pa tro, hein. Lé bon. Ok, alor. Bon, alé, sa va, alor ? Alé, alé, gard Patrick anba. Lé bon, alor, mi san lodèr poulé la, la. Hein ? I vien, i vien, vit, hein. Ah, ouais, ouais. Bin, mé si va dir, ou fine alé koifé ? Non, bin, parske i fo, i fo. I fo, i fo, i fo, fo. Ouais. La, ti la restoran, fine alé koifé ou la ? Ouais, bin ouais. Ou la pa travay la zordi, ou la pa koifé ? Si, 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 se matin, se matin. Se matin, ou la travay ? Garson. Hein ? Ouais, bien zoli garson. Eh, ouais, ouais. Zoli garson. Amoin osi, zoli garson. La, li lé timid, li, la, la, li lé timid, li, la, regard. Eh bin voilà, bin voilà, konm di Sivadji. Bin voilà. Eh, konmsa, ou alé, hein. Eh bin voilà, bin voilà, konm di Sivadji. Ah ouais, sa ti pub, lé vié sa, hein. Ah. T'as quel âge qu'on a fait ça ? 8 ans, moins ? Non, non, jamais, jamais, 10 ans. Moins longtemps, ouais, peut-être 15, 15 peut-être. Hein, faut dire à tout le monde d'aller sur notre chaîne YouTube. Ouais, ouais. Hein, voilà. Ouais, voilà. Ben voilà, ben voilà. Ah, Dina, la fré. Hein ? Hein ? La di aou gout, ou gout pa ? Oui, mé sa, mé la, ah ouais, mé lé sho. Ah, oui, non, mé... La di aou lé sho. Je profite de l'occasion, mèt in ti koukou Promenade. Promenade. Dakor. Ti koukou Promenade. Le vié ki lé laba, ma la di ali kèl zour la. Ouais. É di anou toujour, li va vnir. Ben, lé bon. Ok, alor. Parske li nou fé par la, mé pa par la, fo li vien bonèr. Lé bon. La, Christian, atann, ékout aou. Donn zorèy. Non, moin mi gard kabri. Mé mi manz pa. Ou manz pa kabri ? Koman, lot la, sardine. Sardine. Aliman, pa bon, oui. Ah, ou manz, ouais. Ah, ouais. Nou, sé sardine, boulot tout. Té rann kont, la kabri la, tout le moun i manz sardine. Ah ben, défoi la, sé pa, voilà, sé pa le fèt la viann, mé voilà. Ah, défoi, in ti sos sardine, lé méyèr, i pas myé, hein. Voilà, lé bon. In ti sos loton, tout sa, bon. Voilà, exactement. Sounouk. Sounouk. Té pa la ou Sandra Mayotte, semèn pasé, la fé sa, sounouk. Ah, si, té la, toi, ouais, té la, ouais, ouais, té la. Té bon, hein. Bah, té bon, té bon, té bon. À la mauricienne, mais... Exactement. Hein ? Ah, au goût, alors. On va rajout in ti pé dolo dedan pou donn ali in ti pé plis de kuison, hein. In ti pé dir, koi. Hein, in ti pé dir, hein. Zis in ti pé. Hein. Sa, in bouk, sa, ou koné, bon, bouk lé dir, hein. Bouk lé dir. Hein, parèy bonom. Bon, é la, ou rajout in ti pé dolo osi dedan la, li, pou kui in ti pé. Apré, lé bon. Si va, ou manz poulé, ou manz pa kabri, ou manz pa sardine, hein. Ouais. Bon. Sardine konmsa, fine mèt lo ti zoignon vèr dési tout, hein. Dé, troi. Ankor sardine. Néna pou kat pèrsone manzé. Ouais, ouais, midi avan. Ouais, midi avan. Ah, i manz rienk dé sardine. Ba, dé. An plis, i aval dé. Non, lo dé ansanm. Kosa ou fé la ? Antrinn trié in ti pé salad. Antrinn trié in ti pé salad ? Oui, oui. Pa fé bonpé, hein ? Non, la di la, sé in pé pou torti. Mon torti. Bon, la, sé in pé pou mon torti, alor. Bon, bin, lé bon, alor, OK. Sé ou sa fé la salad, lo vinégrèt ? Mé kosa ke mi lé antrinn fé, on diré ? Ah, ke mi lé antrinn fé vinégrèt, alor ? Ouais. Ah ouais, bin, lé bon, la, alé voir. Lès ali fé. De tout fason, in boug dan la kaz, fo bien i sèrv in afèr. Fé vinégrèt. Ah non, moin, mi fera pa sa. Fé vinégrèt. Voilà, ma fé vinégrèt. Mé non, mé Christian, lé pa konmsa, li koné in pé plezantri, li, hein, parske néna in pé d'moun, défoi, i konpran pa plezantri. Ah non, hein ? I konpran. Mèm shé nou isi, néna in pé d'moun i konpran pa plezantri. Ah, bin, koné, mé ésplik aou talèr, kan ou sra fini tinn kaméra la, ouais. Dakor. Mé in ti pé, défoi, i konpran pa tro la plezantri, apré i fash, apré i machin, apré toultan nou lannuiy èk sa. Pa tout le moun lé parèy, hein. Ah la la la. Ah, moin, mi pé dir sak mi vé, mi pran pa li o promié degré. Ah ouais, sé pa... Zamé. Touzour dézièm. Ah, moin, sé pa... Ah bon ? Dézièm ? Ah, moin, mi ri avan. Ou ri avan, apré ou pran lo troizièm degré. Lé bon, la, alé voir Krishna, la. Alé, bon, OK. Alé. Donk, du kou, avèk lo poulé ou la fé talèr, ou la rajout dé ti poiron dedan. Oui. Hein, sé ti poiron konmsa, la. Atann, mi mont banna koman i lé, hein. Dé ti poi a l'étuvée. Konmsa, la rajout dedan, konmsa. Hein ? É la rajout in ti pé lo tin, la té dedan déza, in ti pé safran dedan, in ti pé zoignon, in ti pé lay. Donk, la fé in kari. In tomat. Hein, sak i devé èt in ti poulé frit, la atéri tout suit, la. In ti poulé, in ti poi. La, ou lès ali sèk. Ouais, lès ali sèk. É konm sé in kok, donk, du kou, i fo lès ali kui, hein. Sé in ti pé dir. Sé in ti kok, hein. In kok ke Daniel la tué dan la semèn. É nou, normalman, nou devé pa fé sa zordi, mé bon, konm néna marmay té la, i vé pa manz kabri, ni sardine. Ni sardine, mé nou manz sa. Nou manz sa, voilà, voilà, nou manz sa. Sé zot la désidé, hein. Sé zot ki désid. Ah ouais. La, ou lès ali dékouvèr, alor, hein. Omoin, konmsa, li évapor bien, épi dolo, i sava lo pli vit posib, hein. Li, si ou vé, eh bin, li sèk pli vit. Li rédui pli vit. Moin, mi tann lo mo dopi talèr, moin, la. Défoi, moin fine gingn Alzheimer osi, moin, défoi, in mo, mi trouv, mi konpran pi, trouv pi. Li rédui pli vit. Voilà. Ah, la sort avèk in ti poulé frit, avèk in ti grin a koté. Apré, la resort avèk in kari. Bin voilà. Normal. Isi, i koné pa, kan i komans, i koné, mé kan i fini, i koné pa koman i fo fèr. Koman sa fini. Hein ? É la, lo kabri a koté, li kui touzour, hein. Hein ? Voilà. Et là, on a donc le couple de Andina et Krishna en train de faire la vinaigrette. Et c'est Andina qui goûte la vinaigrette. Hein ? Andina, na asé de sèl ? Ouais, ouais. Non, parske Toto la di anou talèr, a shak foi k'ou gout la, hein, sé toultan lo sèl. Ouais, ouais. Sé toultan lo sèl, hein. Lé rar ou gout. Pa tro salé, donk. Apré, dézièm ki vien an dézièm, la. Anfin, moin osi, mi gout lo sèl, alor, hein. Ah, lé salé, la. Ouais, sé sa, avèk in ti pé dolo, apré, in ti pé dolo, li va alé, hein. Ah ouais. É lo dézièm, sé pou savoir si la viann lé kui. Oui, sé sa. Hein ? Mé apré, lo rès zépis, tousa, la, ou san pa li kan ou gout apré. Bin, apré, li koné, li, son kantité, li mèt. Ah ouais, ouais, ouais. Ah, bin, lé bon, la. Ah, domann kosa nou va atann la, alor. Ke nou gingn di domoun. Dé gous lay, in gous lay, sé in sekré. Non, in gous lay épi in ti pé zoignon, in pé d'luil. É sèl, poiv, de luil. Sèl, poiv, de luil, vinèg. Vinèg, vinèg, voilà. Sé pa sitron zordi. Voilà, pa sitron la, pi tro sitron la. Hein ? Avèk sitron lé méyèr, hein. Nou la di, nou lavé in pé sitron galé, mé ou la lès out kaz. Talèr, talèr ou pas a kaz, mi Talèr mi pas in kou, mi boir in afèr avèk ou, avèk in sitron galé, lé bon ? Oui, nou boir lo sikré. Ah, lo sikré sitron galé. Mi fé in ti koukou tout domoun, la fin, nou an profit. Bin oui, voilà, alor, parske toultan i trouv anou. Tout le moun ki nou rekoné, tout le moun ki regard la télé, parske néna bonpé, hein, la di, mané, bin, sa, matin, midi é soir. Ah bin oui, néna. Donk, koukou a tout, é bin voilà, é La famiy osi, lé zami. Lé zami. K'on oubli pa. Lé kolèg, voilà. Dakor. Bisous tout le monde. Eh bon, ok, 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 ok. Hein, é salad, fo lavé ankor, ou na in ti vèr dedan, ou na in ti moustik dedan, ou fine lavé. Na pa konfians. Hein, lav dé foi, mé, ouais, na pa konfians an moin, hein. Ma pa vi, ma pa vi, excusez-moi, ma pa vi. Ma pa vi. Ouais, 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 ouais. Deux vaut mieux qu'une. Oui. Hein, sé sa, hein. Bon, bin, lé bon alor. Alé. Dan in ti linstan, mi pans ke nou lé bon, nou, la, hein. Ankor in ti linstan, hein. I mank pa gran shoz pou ke nou lé bon in linstan, hein. Ouais. Hein, antretan, Richard lé antrin fé la mizik. Ah, Emilien, il va m'accompagner avec son téléphone, là. Avec ton téléphone, un piano ? Vas-y, fais piano, fais piano. Un piano. Fais plus fort, fais plus fort. Isi, Kanal Austral, tou lé zour na lanbians. Ou lèv, ou dor, i balans, é tu dans dan le van. Pa bezoin gard la météo, si ou mont dan lé o. Isi nana Richard, i donn aou in ti rikar. Rikar ? Ah ouais, la di, ou di pa sa isi. I di Marie-Brise. Non. Ah non, non, mèm pa. Mèm pa. Ricard, Richard donn Ricard. Ah, Richard, Richard. Ah, sé Richard, li la tronpé, li s'est trompé. Non, sé pa Ricard, sé Richard. Ricard, sé Richard, sé Richard. Richard. Sé Richard. Zacha. Ah, sé Zacha. Ouais, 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 ouais. Alor, ou la vi sa la ? Pa vi, pa vi, pa vi. Alor, Kanal, ou la vi isi la, tout zafèr ou aprann, é sa tousèl. Sa tousèl. Oui, il m'accompagne avec son téléphone, le clavier. Son téléphone, le clavier. Ouais, il faut brancher un micro avec son téléphone la prochaine fois. Voilà. Allez, bon, hein, il pourra jouer avec nous la prochaine fois en live directement, hein. Alor, la pa bezoin de bouger klavié, Gaby la kine. Sa Gaby la kine, sa. Gaby la kine. Pourquoi Gaby ? Gaby la kine. Gard aou la. Ah, big up à Céline aussi. Alor, ah ouais, Céline, Céline Beaulieu. Ah, ouais, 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 ouais. Beaulieu mèm, hein ? Bien sûr, oui, oui, ouais, ouais. É briani té bon, hein ? Ah, son briani té bon. Ah, bon. Ah, ma bien émé son briani, hein. Ah, ouais. Kanal Austral lé mazistral. Bien sûr. Tout sa ti pastèr la, lé super. Ah, ouais, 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 ouais. Sé bon. Mèrsi, mèrsi. Ah, masalé kabri, ou èm sa ou ? Si, amoin, mi manz, moin, mé pa tro kabri, moin, mi manz, mé pa tro profésionèl ladan. Ah bon ? Ankor in foi, lé profésionèl i manz kabri ? Koné koman i manz kabri, kan i fé sérémoni. Ah oui, ouais, mé sé in bouk sa. Hein ? Sé in bouk la. Bin, sa mèm, banna i tié bouk mèm sérémoni, non ? Non, mé isi, sé fé kui bouk la. Fé kui bouk, alor. Sa, sé bouk sa. Parske banna i di konmsa, i préfèr bouk ke shèv. Ouais, mé sa, amoin, non, mi préfèr shèv ke bouk. Sa lé méyèr. Bah, moin, mi préfèr. Non, mé parèy, demoun dan lès i préfèr lé shèv, demoun dan le sid i préfèr bouk. Ouais. Hein, é apré, ouais, bann malbar, lé bien ankré dan la relizion la, banna i préfèr bouk osi. Non. Mé amoin, pèrsonèlman, mi préfèr manz shèv, moin. Mi trouv la viann lé moin for é lé bon. Ah bon ? Ouais. Ouais, ok. Épi, i kui pli vit osi. I kui pli vit osi, parske, ouais, rogard kabri la, dopi, la, nou na 2 zèr d'tan isi le fé. Ah, oh, bann kuizinié, hein. Mi an profit, hein. Ouais. Mi di, bin, mi fé in gro big up à tout lé kuizinié tamoul La Rényon ki fé manzé dan dé shapèl, dé tanp. Bin, gro big up pou zot parske lé pa fasil sak zot i fé. Ouais, ouais. É bin, mi kif azot, fransman, zot lé tro for. Hein ? Ah, bin, tro super. Ouais, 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 ok, alor. Donk, voilà. Bin, ok, alor. Hein ? Bin, bon, mèrsi. Bin, an tou ka, nou fé in ti koukou à la shapèl Saint-Gany. Nou fé in ti big up à la shapèl Saint-Gany. Ouais, ouais. Hein ? Mésyé Saint-Gany. Oui. É tout Fabrice, é tout sé zanfan, tout sa la, parske banna i fé énormeman de sérémoni super. Alé, bon. Hein ? Ok, alor. Hein ? Ok. Sé bon ? Mèrsi bien. Mèrsi. Nou na in kamarad anou osi arivé la. Alé. Koman i lé, Jean-Luc ? Sa va ? Sa va, toi ? Bin, touzour fidèl, la. Ah ouais. Alor, Jean-Luc, sé la késtion du jour, la, hein. Ouais. Ou lé plis bouk ou shèv ou an kabri ? Bouk. Bouk ? Ah oui. Bin, bienvenue. Zordi sé bouk. Mèrsi bien. Mèrsi. Hein ? Alor, sa la fine bien mélanzé, la, hein. Bin, ouais. Jean-Luc, vien osi. Hein, Jean-Luc. Ça va ? Allez, gout, sa va dousman, la di, konmsa, fo gout de sèl. Fo gout de sèl. A shak foi, kan ou gout, sé rienk de sèl, hein. Le vinaigrette, hein. Sé rienk de sèl, i fo gouté, hein. É toi ? Ou la pa pèr la min. Ah oui, bon. Sé bon. Sé bon. Apré, la min, si zot néna in ti térin pou voir, n'oubli pa, hein. Kanal Austral, fo alé voir, hein. Sé bon. Non, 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 pa Kanal Austral. Construction. Construction. Kaz Kréol, construction. Kaz, sé bon, ouais. Maison. Lé bon, ok. Lé bon, hein, salad, hein ? Ah oui. Ma té koné pa, moin, tout, Marie, lé saladié konmsa. Saladié. Saladié. Sé koi i anlèv ? Sé lay. Sé lay, sé lay, sé in ti gou. Mé sé in moun i fé salad. Non, mé, oh, non, devan lay, devan lay, néna hop. Kan ou di hop lay. Hop lay ? Hop lay. Toto, Toto, fé plézir. É mésyé Kanal Austral, i fé dé blag de Toto. Ouais, ouais. Toto, zordi, sé mi la kuizine. Ah. Té rar sé dernié tan. É Toto, té an voyaz ou koi ? Li lé an konzé, li lé an konzé. Ah, té an konzé. Té tan i pran konzé ou koi ? Té, mon patron lé an kolèr, moin. Ah, bin oui, parske sé dernié tan, li kuizine pa bonpé. Non, moin, li va pi alé. Ouais, non, mé té oi ali, mé dousman, dousman, diskrètman. Patron, par kont, hein. Li pran pa sou la dernièr, tablié konmsa. Ah, la pèr. Tablié la, tablié la, eh, non, tablié la 10 an, la, ah oui, konmsa, sa son tablié fétish. La fo renouvèl. Non, li vé pa, li vé pa, li vé pa, li vé son tablié. Sa son vié tablié, li di li vé sa. Pourtan, li na nouvo tablié. Sa, sé konm in doudou, sa. Non, mé kan pi de valèr, lé konmsa. Toto, sa, sé konm in doudou, sa, i fo gard le mèm. In doudou. Eh, ou koné, mon triyèl. É skalèr la fine ti koman. Ma la ramas ali. In souvenir. Lété gran. Sa, sé le promié tablié de Kanal Austral. Ah, sa, son promié tablié, sa, é sa, son doudou. Fétish. Fétish. La, fodra oir le ti képi Kanal Austral dési. Mé lavé kaskèt Kanal Austral dan le tan. Sa, ou koné, kan gramoun lé gro, lé mor la, ouais. Gramoun lé gro, kan lé mor la, ou. Li vien pa isi ankor. Mé pèrd pa li, hein. Ah, moin osi, moin osi, moin osi. Ah, ou osi, gingn ? Non, ma donn ali, hein. Ou donn ali, hein. Oui. Ouais, ouais. Ankor, i sort loin, hein. Ben. Ouais, mé i sort an Italie. Moin, trouv Clément. Ah ouais. Ah oui, avèk masalé, voilà. Ah. Masalé, piman, épi salad, hein. Ouais. Ou zoué pa avèk sardine, ou zoué pa avèk kok, koi. Si. Le bouyon sardine, fo mont èl koté, sa. Ah, i mont èl koté, sa, alor. Ah, si moin bouyon sardine, moin bouyon sardine. Ah ouais, sé vré, sé vré. Ah, moin, mi èm bien, ouais. Ah, hein. Ah. Sé bon. Ah, moin, sa va masalé osi, moin. Konm la. Hein, sa fé in ti asièt pou moin, la. Ah non. Ah non. Ok, alor. Sé bon. Jean-Luc, sé bon ? Sé bon, ah, zordi, sardine solman pou ou, hein ? Tou lé vandredi, ouais. Tou lé vandredi ? Pa de viann. Ah, pa de viann. Sé bon. Ok. Jean-Luc, oui, le marmit lé pti, mé le kuiyèr lé gro. Le marmit lé pti, mé le kèr lé gro. Le kuiyèr. Ah, le kuiyèr lé gro. Kèl kuiyèr ? Le marmit lé pti, mé le kèr lé gro. Le kuiyèr. Ah bon, le kuiyèr. Ah, bon, bon. Bernard, ou koné, la proshèn foi, hein, le vandredi, konmsa, la, i fo fé in ti pé plis sardine. Ah, ou di ou ? Non, mé, mé kisa la di i manz pa la viann ? Mé bon, i manz pa la viann le vandredi. Ah, non, moin. Ben. É tousa lé bon, hein ? Sardine lé bon. Rienk kan i ariv, ah, ou manz pa de ri zordi, hein ? Non, de ri, non. Zordi, san ri, ou ? Si, mi manz, pétèt, mi koné pa. Ou koné pa, ouais, ouais, apré. Ouais. Lé bon. Eh, bon apéti a tout. Lé bon. Té, momon, gèt sa, mon gayar. Sa i apèl masalé kabri de Toto. Eh bon. Le bon kuizinié. Eh bon, ok, alor. Eh bon, non, ok. Hop. Ou la bien fin osi, pas droit devan le masalé. Pas pa devan le masalé. Bon. Du riz, c'est bon pour la santé. Ça, c'est la base. C'est la base. Kanal Austral, manzé, c'est la base. Hein. Apré, le rès i vien dèrièr. Vien dèrièr, lé bon. Vien sèrv out sardine avan la pi. Hein ? Sa, sé la fé sa ésprè pou ou, sa. Alor. Hein ? Sos sardine. Sos sardine, pa kafé. Pran sardine. Voilà. Sa, sé in pé plin, la. Voilà. Atann, mon zay. É avèk sa, mon vant sera plin. Mon vant sera plin, parèy. Voilà, déza, li lé plin. Li va ranpli ali ankor. Lé bon. Alor, bon apéti, Jean-Claude. Mèrsi. Lé bon. Mé kosa i ariv aou la, ou manz salad dan bol mintnan ? Ben, sé mon désèr. Désèr ? Salad dan bol. Oui. Ben, fo pa gaspiyé parske sinon i kui épi... Ah, ouais, non, li kui. Li kui tro vit. Ouais, ouais, in ti pé lay dan le vinaigrette. Vo mié li kui dan mon vant. Ah, ben, lé bon, alor. Eh, sé ou la fé la vinaigrette ? Non, mésyé é madam. Mésyé é madam. La parti la salad, é prépar le vinaigrette. Ah, dakor. Profésionèl, hein. Ou la vi, hein ? Apré, la bien fini, hein, regard, regard la. Hein ? Manz avèk la doi, hein. Eh, ouais, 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 ouais. Milien, Bon. La, pi ariv o kafé, mon homme. Ti kafé. Apré le kari sardine. Ouais. Lété bien bon. Patrick la bien fé sa. Ouais. Non, atann, atann. Ébin, non, tap sa. Non, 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 di an kréol mèm. I pé dir an kréol. Di an fransé. J'ai tout ça, mon noir. Sa té bon. Ah, lété, ah, oui, mé zot i vien pa la. Bin, moin, mi manz, zot i oi. Ah. Zot na la prèv dovan zot, Kanal Austral lé mazistral, sérié. Ah, kan lé kamarad té antrin manzé, antrin manz salad dan lanzolivèr, la. Ouais. Hein. Dan lanzolivèr ? Bon, salad dan lanzolivèr. Sé lanzolivèr, é, anfin, la, sa, é, ah, Volkswagen. Ah bon ? Ouais, ou pa, New Beetle. Konmsa, hein ? Bon, bon appétit. Oui, merci. Bon, bon, bin, nou, sa va, nou. Ah, bin, alon, alé. Mé bon, konm di banna, alon, alé. Bon, hein ? Hein ? Sa, sé in vézétarien, li manz pa de ri, li manz pa rien, li manz rienk salad. Li manz rienk salad ? Oui. Non, li manz, sé in vézétarien, sa. In vézétarien. Oui. Dakor, in vézétarien. Sa, Jean-Luc. Ouais, ouais. Sé in saladérien. Bon, Christelle, ou, ou, ou. Ah, moin, bin, ou lé o kafé, ou ? Moin, mi lé o kafé, bin, mi sava pa atann sa, parske sa refroidi, hein. Bon, alé, bin, alé, nou retrouv, hein, midi 15, mon gars. Et donc, ben, nous retrouvons comme chaque semaine sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. É na le kok a shanté. Ben voilà, c'est comme ça, c'est la vérité. Alors, c'est le kok i shant, mi di la vérité, ou bien ramas mantèr ? Ou ramas mantèr. Non, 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 c'est lézar. Lézar i di la vérité. Non, lézar i di ramas mantèr, hein. Ouais, je sais pas. Bon, allez, nou retrouv. Voilà, ben, nou retrouv.